Yuk, halo guys, balik lagi bersama h 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Udah, nampaknya ada, ada sesuatu yang lompat-lompat di sana. Waduh guys, ada katak teman-teman. Lihat tuh, waduh, bagaimana katak? Wih, guys, lihat tuh. Wih, guys, kataknya lari teman-teman. Wih, -teman. wih, uh, eh, eh, guys, oh, oh guys, bagaimana oh, nih katak nih? Wow, itu salah satu hewan darat teman-teman. Tapi kita tidak usah menangkapnya nih guys. Uh, biarkan dia pergi ya guys. Wah, lihat tuh. Udah, mantap sekali nih guys, kaki seribunya. Ayo kita cari nih guys. Wow, ayo kita. Wih, lihat, ternyata di sini ada kaki seribu nih teman-teman. Udah, -teman. nice. Kaki seribu merah nih guys. Nampaknya dia lagi tiduran nih. Wih guys, kaki seribu itu jenis antropodan guys. Biasanya kalau di sini dia milik badannya nih seperti ini guys. Ayo, kita cari lagi nih nampaknya ada lagi ada lagi tuh weh guys kaki seribu merah sama wow di jangan jangan di sekitaran sini ada banyak lagi nih kaki seribunya nih teman-teman wih -teman. uh, lihat tuh betul sekali nih guys ada kaki seribu kuning sama merah lagi berduaan ini guys wih ini nice kaki seribu kuningnya cantik banget nih lihat Wih, kaki seribu kuning itu berbeda dengan kaki seribu merah seperti ini guys. Lihat tuh. Wuh, dia sangat berbeda jauh teman-teman dari warnanya sama panjangnya nih guys. Ayo kita cari lagi nih. Wih, nampaknya ada lagi, ada lagi tuh. Kaki seribu merah sama kuning nih. Wih, di sini sangat lembab teman-teman. Potong saja ada banyak kaki seribu berkeliaran nih guys. Wah, kaki seribu itu sangat menyukai lingkungan yang lembab nih guys. Mantap sekali nih guys, ini mantul-mantul. Ayo coba kita cari-cari lagi di sekitaran sini. Udah, nice! Nampaknya ada kelapa di situ nih guys. Coba perhatikan di sekitaran kelapa itu. Wow, kaki seribu kuning nih, ada banyak nih. Berserakan di sini pasti dia ada dalam sini, bersembunyi teman-teman. Ayo kita tangkap aja nih guys, lihat tuh ini yang paling besar nih guys. Wah, coba kita taruh di telapak tangan aku nih lihat tuh, perhatikan nih guys, kaki seribunya sangat cantik ya guys, lihat tuh, Wadih, nice, mantul-mantul nih guys, lihat tuh, kita ambil semua kaki seribu, ini guys, lihat, uh, nice, kaki seribu kuning nih guys, wih mantap sekali nih kawan, lihat tuh, wow nice, coba perhatikan nih guys, kaki seribunya nih guys, banyak sekali ya guys, uh, ayo coba kita periksa nih buat kelapanya nih guys, jangan-jangan masih ada lagi dalam sini guys. Wah, coba perhatikan nih guys. Ayo satu dua, tiga Wah, ada guys. Ternyata ada banyak lagi di dalam sini guys. Wih, nampaknya buat kelapa ini dijadikan sarang teman-teman. Waduh, lihat tuh guys. Wow, nice. Wih, di dalam kelapa ini ada sumber makanan kaki seribu teman-teman. Dia sangat menyukai memakan sisa-sisa buah teman-teman. Lihat tuh kaki seribunya. Wadidaw larian nih guys Ayo kita ambil semua nih guys Widih mantap sekali nih guys Lihat tuh Wadidaw guys Coba perhatikan kaki seribu ini Lihat tuh ada banyak kita temukan ya guys Lihat tuh di wadah aku nih Wih kaki seribu kuning ini salah satu luing langka teman-teman Ini sangat jarang ditemukan nih guys Ayo Coba kita cari-cari kesana lagi nih guys Ayo kita cari-cari lagi Cari Wih apaan nih guys Waduh, nampaknya ada hewan putih merah teman-teman Berwarna putih merah nih guys Lihat tuh, ini hamster nih guys Biasanya dia ini memakan biji-bijian ataupun kacang-kacangan nih guys Waduh, dia tuh Dia memakan daun-daun di sana nih guys Wih, imut banget nih guys Waduh, tapi kita tidak usah menangkapnya nih Biarkan dia lepas ber Wah, di alam liar teman-teman Waduh guys Oke, coba kita cari kesan lagi nih guys Wah, wow, nampaknya ada banyak keseruan di sekitar ini ya, teman-teman. Ayo -teman. kita periksa lagi nih, guys. Wih, lihat tuh. Nampaknya ada kaki seribu merah di sini, guys. Lihat tuh. Wih, nice. Uh, mantap sekali nih, guys. Lihat tuh. Di sana juga ada nih. Wih, kaki seribu ternyata ada banyak di sini. Wih, mantul-mantul nih, guys. Wih, nice. Lihat dulu ada aku. Ada banyak sekali ya. Wih, mantap sekali. Weh, nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak di sana nih, Guys. Apaan itu? Wah, jangan-jangan itu kelapa bergerak nih, Guys. Wih itu bukan kelapa, teman-teman. Nampaknya ada kura-kura mirip Wow keloa kelapa, teman-teman. Lihat tuh, dia berjalan nih. Waduh, ini salah satu hewan darat juga, teman-teman. Dia ini bisa hidup di air maupun di darat nih, Guys. Wah, coba kita tangkap aja nih, teman-teman. Coba kita periksa nih, Guys. Wah, wow, kura-kuranya besar nih. Wow, ciri khas kura-kura itu kalau dia disentuh biasa dia menyembunyikan kepalanya nih. Kalau kita lepas, wow, dia biasanya mengeluarkan kepalanya. Lihat tuh, wah wow, betul sekali kan? very nice. Uh, tapi kita lepaskan aja nih. Ayo, kita coba cari ke sana pasti di sekitaran sini ada air, Ay, teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari lagi nih, guys. Ayo, ayo, ayo. Woy, guys, di sini nampaknya ada lubang teman-teman yang bersih air nih guys Wadih, nampaknya aku melihat sesuatu di bawah sini Kira-kira ini apa ya guys Wadih guys, lihat Wadih, nice, nampaknya Wadih, ini bukan ular teman-teman Nampaknya ada ikan belut dalam lubang ini guys Wadih guys, ikan belut itu sangat menyukai Tinggal di dalam lubang teman-teman seperti ini Wah, wow, lubangnya agak berlumpur nih guys Wadih nice, ayo kita tangkap aja nih guys Nice, mantul-mantul nih Kita ambil ya teman-teman Wow, Ayuh, masih ada satu lagi di bawah sini, guys. Ternyata ada ikan belut di bawah sini, guys. Wih, seru sekali teman-teman dapat ikan belut ini. Wah, ikan belut ini memiliki kandungan protein yang sangat tinggi untuk bagus kesehatan tubuh kita, teman-teman. Wow, itu bisa dikonsumsi, guys. Wah, wow, yuk kita periksa lagi nih. Wah, nampaknya ada sesuatu di balik daun ini, guys. Wih, lihat tuh, ada ikan besar Inggris lah tuh. Wah, ada, ada, guys. Di dalam sini, teman-teman. Wow, nampaknya aku menemukan ada ikan lele di bawah sini, guys. Wih, oh, lihat guys. Wih, ikan lele ini berkumis teman-teman. Ini salah satu ciri khas ikan lele atau ikan lekeli teman-teman. Wih, kayak ikan hiu macan aja nih. Wih, kayak ikan hiu macan ya guys. Lihat tuh, besar sekali nih. Wih, ikan ini teman biasanya tinggal di sungai ataupun di rawa-rawa seperti teman-teman. Wih, kita tangkap aja nih ikan lelenya nih guys. Mantap sekali nih teman-teman. Dapat ikan lele besar ya guys. Ayo kita periksa lagi di sekitaran sini teman-teman. Wah, mudah-mudahan ini kita dapat banyak ikan nih guys ayo kita cari lagi nih sekitar sini guys wih mudah-mudahan di sekitar sini ada banyak ikan ya teman-teman wih lihat tuh uh nampaknya di bawah sini ada siput teman-teman wow lihat tuh wow ini salah satu siput air teman-teman wih guys ayo kita periksa di sekitar sini teman-teman siapa tahu ada ikan di bawah sini ya wih lihat tuh nampaknya aku menemukan ada ikan berwarna-warni teman-teman wih ada ikan hias di bawah sini guys ikan hias yes apa ini guys? Lihat tuh, berwarna merah teman-teman. Wih, lihat tuh. Woi ikan apa ini? Lihat tuh. Wadidaw guys, ada ikan hias yes teman-teman. Berwarna merah ini guys. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Waduh, kita cari-cari lagi Wih, lihat tuh, nampaknya ada ikan lagi di bawah sini guys. Wih, guys, lihat tuh. Wih, nice. Dapat ikan apa kayak ini? Guys, lihat tuh, ada ikan betok teman-teman. Ini salah satu ikan sungai teman-teman ataupun ikan biasa ditemukan di rawa-rawa nih teman-teman. Wih, ikan betok nih. Mantap sekali nih. Ayo, kita ambil aja nih teman-teman. Ayo, kita periksa-periksa lagi nih. Siapa tahu masih ada lagi di bawah sini ya, guys. Wow, mudah-mudahan kita dapat banyak ikan juga di sekitaran sini. Lihat tuh, ada lagi lagi. Wih, ada lagi di sana teman-teman. Waduh, -teman. waduh, waduh. ikan teman-teman. Waduh, berwarna hitam merah nih, guys. Lihat tuh, wih, mantap sekali nih, guys. Wah, nampaknya hari ini kita dapat banyak ikan hias teman-teman. Wow, mantul sekali nih guys. Oke, okay, nampaknya hari ini kita dapat ikan juga ya guys. Oke okay guys, udah dulu ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.